Дзӕуджыхъӕуы ацыд йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕды хсӕн спартакиадӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой фондз командӕйы. Ерыстӕ саразынӕн стыр ӕххуыс уыд грант. Рахай йӕ кодта республикӕйы фӕллойимӕ социалон рӕзты министрад. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Куыд ацыд спортивон фембӕлд, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Спартакиадӕйы райдайыны размӕ уал бӕрӕгбоны кадджын уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта, адӕймаджы ӕнцойгӕнӕн размӕсон системӕ хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгты спорты федерацийы президент Хъесаты Станислав. Но я хочу сказать вам, что вы уже победили. Вы победили судьбу, вы победили свой недуг, вы победили те обстоятельства, и несмотря ни на что, вы знаете, что олимпийский лозунг «Выше, сильнее, быстрее» – это лозунг для вас. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм фӕсивӕды спартакиадӕйы ӕдӕппӕтӕй архайдтой фондз командӕйы. Ерыс кодтой коляскӕтӕй дугъ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызты. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фембӕлдтыты сӕйраг нысан – сывӕллӕтты ӕрбангом кӕнын ӕмӕ сын циндзинад балӕвар кӕнын. Ацы спартакиадӕйы нӕ нысан уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн се нӕниздзинад цӕмӕй фидардӕр кӕна ӕмӕ сӕхи равдисой царды мидӕг сӕ бон цы у, уый. Уымӕн ӕмӕ кӕд ӕмӕ рынчын сты, нӕ уӕддӕр хъуамӕ сӕ ныфссаст ма уа ӕмӕ сын гыццыл сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды куы фӕуа, нӕ, уӕддӕр сывӕллон сывӕллон у. Ӕмӕ йын гыццыл мах йӕ алыварс чи уыдон ныфс куы бавӕрӕм, уӕд райсомы бонмӕ йӕ зӕрдӕ рухс цардӕй йӕ уды ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕндзӕнис. Спартакиадӕ саразыныл зӕрдиагӕй бакуыстой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад, физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрад. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Кафджыты къорд та ерыстӕ барӕсугъд кодта йӕ аивадӕй. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.